Joo, sõbrad! Täällä on 28. mai ja pühapäev ja lähme kanuu matkale. Lähme siis Puhandu jõele ja minuga on kaasas Ilona nagu ikka. Ilona õde Merili ja järjekordselt Ilona õde Ingrid. Ja lähme vaatame. Ma ei ole kunagi kanuutamas käin, nii et vast saab äge olema. Aga praegu sõidamegi sinnapoole, tund aega sõitu ja ehk seal näeme siis, davai! Ettevalmistused käivad juba. Maru hull tuul on täna. Tüdrukud panevad päikse kreemi. Siit saavad algusega Puhandu jõest kõige põnevamad ja põnevamad kärestikud ja ilusamad paljandid. See on jõest ilusamad lõike. Matk on kuskil 13 kilometrit. Rahulikult mennes võtab see umbes 30 aega. See on kõigile jõukohane, et see ei vaja nüüd eelnevaid teadmisi see matkamisest või kanuutamisest. Äärmiselt 10-15 minutit toome teile kõik ilusti selgeks teha, kuidas, mida siis täna tegema peab ja kuidas see siis asi täpselt käib. No nii, sõbrad! Oleme jõe peal. Päris hull. Kuule, oota, vaata. Et ma sinna sisse ei pane. Esimesed 5-10 meetrit oleme vees all. Tundub äge juba. Aga siin pidi mingi 7 kärestikku olema kokku, nii et ei tea, mis saab. Vaatame. Aga juba on lõus. Ilona ja Merili seal taga ristus juba. Oh, sa pead keerama, keerama! Oh, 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 oh! Oota, oota, tagur pidi ära mine! Ära tagur pidi mine! Peame, jah! Mida sa teed? Paneme esi otsa sinna poole! Vaata, noid! Ma pean... Mida sa teed? Ma üritan ümber keerama! No, valesti üritad, jah! Kuidas siin? Teisele poole, siit pool. Okei, sa tahad niipidi, tee siis. Oi, perse. Need tulevad ka tagur pidi seal. Ilm on jumala ilus. Siin on üldse mega ilus tegelikult. Roheline värk särke. Ingrid teeb tööd seal taga. Õpib vaikselt juba. Ilona ja Merili vaid möödameist. Päris raske on tegelikult sellega siin timmida. Või siis võibolla võtab natuke aega enne, kui nagu saad käppa. Tagumine on siis, tagumisel on kogu süü. Tema peab keerama ja esimene naudib loodust, nagu öeldi. Aga jumal äge. Jumala ägeda soenguga, mingi lind on seal. Väiksed lapsed taga. Lähme mees siis siit poolt, midagi teha pole. Mingi 500 meetrit on sõitet, 3 tundi on jäänud. Ma tõmba ma küll jätta siin kärestikus. Pärs! Kivi! Noh, mis seal ikka paneme, siis tagur pidi. No nii, väike kärestik number 2. Ilona ja need kisa siit seal ees juba vaatame, mis siin on siis. Tundub tegelikult lahjama, aga noh, eks näeva. Mega mõnus elamine siin ikka. Kui suvekodu mõtled ünni saa, on üppad siia jõkke ja mega vingek.
Tuija päälläkin! Teitsä kinaa! Vaadake lihtsalt, kui ilusad paekivi seinad meil siin Eestimaal on. Oh-oh! No see on juba vähe järsem, ma arvan, et kui siin õiget ei keera, me paneme üle kaela ka. Vaadake nüüd, otse kivisse. Ja me lähemegi tagurpidi, perses! Oi, bläed! Hoia vähemalt tasakaalu! Oi, bläed, suure hooga kivisse! Ei, kõva! Ei olnud hullu midagi, väike kalle peatus! See tundub nii! Kuidas ma olen? Väga hea! Oja, pane see sinna, juba välja! See läheb! Kivi on seal parem vasakul! Ikka lähti! Mängrikud on? Ole hästi siia maani. Räägi oma emotsioonidest. Emotsioonid on head. Peab aina edasi. Väga õige. Lõpuni välja. Näe ilona, need on seal kaugel, ma ei tea, kas näha annaga. Ega vist ei ole. Aga jumal äge, mõnus. Ilm on. Käpas ka juba. Käpas, jah, vaikselt. Ingrid on jumala proo keeraja taga. Linnud laulavad, päike paistab, jalad on märja teinud. Aga normaalne muidu. Munal on näin, see on läbi mõrjad. Vaata, vaata ette. Lähme kaldas kuule. Jah, lähme seal vaata. Lähme sinna.
Ylikova. Mun läpi ei väri. Sama, sama. Teemme kaikki leunapausia. Joo, mutta... niin vähän ei puhuta. Teitsä kina. Tää oot syyjä vä? Meillä on vettä ja välillä. Joo, joo. Vinge. Se oli äge. Äkki nämmin teis, äkki keegi paneb kyllä kaila vaata. Oota, keera nyt sinne, lämme sinne. Saab siellä. Joo, joo. No, no niin sõbrad. Kanuu oli vett täis ja palju seda hullu rägastikku. Pidime vee välja laskma, sest liiga palju vett oli juba sees. Ja Ilona Merile kõtsid julma, ei näinud ka neid, aga ma arvan, nad on juba kaugel. Me teeme väikse lõunapausi. Sööme ja varsti peaks järgmised ka tulema. Tahame näha, kas keegi üle kaelaga käib. Et see vist on see kõige suurem koht siin. Aga sööme viitse, siis paneme edasi. Väiksed viineri saiakesed, purgi sinepi täidisega. Üli ka. Kuidas sulle meeldid on siia maani? Võimas. Mega võimas. Võiks veel sellised kärastike tulla. Iga tähes. Soovitan kõigile. Kui ei tea, siis Ahja jõel oleme. Ühe inimese kohta siis pilet 25 euri. Ja noh, Facebookist leidsin mina selle koha, lambist. Nii et, kes nagu nii googeldab kuskil mingi Ahja jõega nuu sõitu midagi, kindlasti leidate. Ja soovitan ka, mega äge. No nii, punu täis. Ja kohe asume teele. Mõnus on alla. Suu on tirit! Tagasi väl! No nii, sõbrad, ma ei tea. Siin on jälle mingisugune see. Mingid vennad filmivad see. Läme vasakult peame minema, see on nooled. Mingi rägastik. See vist on jälle mingi üks hulludest. Vaatame, mis saab. Need inimesed ei läinud, me peame siis minema, ma ei tea. Kuste ka nool on. Aga teda siltsi ei lähe või? No jah, paneme siis üle kaela, no midagi teha või. Keera, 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 keera! Oi mitte! Munad märjad jälle! Äge! Me läheme takur pidi jälle! Ma mõel kinni! Natuke vaikselt mööda! Ei viitsi enam. Saab, mis saab. Pohi, kui saerutab seal taga. Lähme risti, siis on perses. Järgmised tulevad selga meil. Ei saab perses. Täitsa kino! Noh, lähme siis kõrketest ära. Täitsa pärsus. Noh, mis emotsioonid on?
Nagu näed, siis väga hea ei ole. Paneme lõpuni ära, jah? Tundub, et oleme lõppu jõudnud. Ilona ja Merile on vastas meil. Lõpuks omet! See oli äge! Äge see siia! Te olete ammu siin, jah? Me kaks... Me sõime lõunat ja siis... Me sõime ka! Sõite? Siis kallasime selle tühjaks ühe korra, jah? Mida? Jah. Ingrid, sõua, sõua. Sõua, sõua, Ingrid. Jõudsime auto juurde. Lähme vaatame, äkki saame kuskilt süüa ka midagi. Amballa midagi. Ja siis vaatab edasi. Oh, mis kuulus siin on. Mõnus. Kuuma Red Bulli taha. No nii, sõbrad, ka nuumalt tehtud taha. Väga äge oli. Soovitan kõigile ja 25 euri nägu ja kuski 3-4 tundi kestab ja üli kõva. Ja tüdrukud, tänud teile ka. Inks, Merili, Ilona. Üli kõva. Aga jah, võibolla näete neid ka tulevikus ja väga äge oli. Tavai, tšau. Üks asja veel. Kui teile see video meeldis, pange subscribe, visake like ja näeme juba järgmises videos. Tavai.